Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dan semangat pagi. Pagi. Baik teman-teman sekalian, sesuai komitmen kita pada siang hari ini kita akan memberikan bantuan CSR ke lingkungan kantor kita. Apakah semua siap? Siap. Baik, terima kasih atas semangatnya. Saya kiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Silakan. Bagaimana teman-teman sekalian, Pak Effendi? Sudah? Siap, Pak. Oh, baik. Terima kasih, Pak. Pak Arifin, aman? Aman, Pak. Pak Dewa, sudah? Siap, aman. Kita ada kendala